Nibo ripengrang, matchu current ga·akdapemna sijok. Current salimo. Matchu kachiko mobile mitingo, current tik-tak chotemna ga·akdapemna sijok. Mandean sigenchim indiba. Nokgipani ka·sachi jenten kateming joka. Matchusa mandeni jagiko ra·seka dake sijokan. Ua chingni matchu. Abimangni matchu manggni dongachim. Maiko. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ian da·alni video-de bilongen dukni ong·aha. Ian saksa mande matchu muemingna noktangchina re·baa miting somoio ian current nangemina rang·gik siaha. Ian matchu mangbri current nange siaha. Ian tal chotemingna matchuko nangaha. Ian matchu siaha. Aro mandede rasong gnang be·e jokaha nokgipani ka·saanichi. Ian Dalu area-ni ino donggipa Lokkipara songo ong·a. Ripengrang, da·alni video ia kan·dikgipa video-kosa na·simangna ra·baa. Video like aro subscribe donata gualnabe, jeba dingtang dingtang video-rang ge·a channel-o man·a gita. Singba sakantikon mittelbea.